apa? Laut. Mancing laut deh. Mancing apa? Ikan. Oh, ikan loh. Mau mancing laut, Oh, laut pancing kok. Oh iya, Ding. Wah, alhamdulillah. Hah? Oh, iya. Dapat ikan bocor. Sare bocore. Kamu tahu? Yeay. Apa kuwi? Katepan. Jarkono ini. Bagaimana kabar dulu semuanya? Semoga sehat-sehat dan sehat dan dengan rezekinya, amin. Mancing kali ini saya berada di spot idola pantai seperti biasanya, Pantai Karanguni, tepatnya di Kulon Progo, Jakarta. Mancing kali ini saya ditemani keluarga lagi, selalu ditemani istri saya. Jangan lupa kunjungi juga channelnya Raya Masak, dan juga ditemani si kecil junior saya yang siap tampil. Halo Raya. Oke, yang baru gabung jangan lupa dukung channel ini dengan like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa share agar tidak ketinggalan update terbaru dari channel ini. Itu yang saya subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih. Semoga dilancarkan segala urusannya, dimudahkan rezekinya, amin. Oke, pantai terus channel Jarkono ini, semoga rezekinya. Salam sedulur. Mancing apa, Le? Mancing. Mancing apa? Mancing apa, Pak? Mancing laut. Mancing laut. Mancing laut deh. Mancing apa? Ikan. Oh, ikan loh. Mau mancing laut, Oh, laut pancing kok. Oh iya, Ding. Dapat belum? Dimakan nggak tapi? Dimakan. Tapi umpannya habis. Oke, siap. Semangat.
ikut. Nanti ya Le. Soalnya ombaknya belum besar. Mau ke dulu lah kena. Dipanas lagi. Pemancing cilik. Namanya Raid. Saya dekorasi. Saya ayo semangat. Kamu pasti dapat. Saya semangat. Dapat hiu. Mau pakai sendal, kakimu ya panas banget kok ya. Panas. Minum dulu. Iya. Kilo. Oke, dapat hiu. Hiu sampah. Sampah. Ayo, ayo. Semangat.
Nggak apa-apa. Udah enak. Oh, udah enak ini. Dibawa pulang aja. Kalau dibawa pulang. Taruh sana, taruh sana. Oh, dapat lagi. Apa itu? Ah, video. Oh, dapat bocor lagi. Gede, Dek. Lumayan, alhamdulillah. Loro. Aku yang hitung. Telu. Papat. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Udah. Udah habis. Ini alhamdulillah dapat 10 ekor. Kita cari Makan siang. Itu masternya. Masternya. Dilepas lah ya. Mau ngelepasin Bapak? Wah, gede. Pas ya. Dilepas aja, kecil banget kok. Bapak yang dilepas. Berani kok. Dilepas lagi, dilepas. Cangkong mau ramanya. Dilepas lagi. Digoreng gosong kuwi.
Teri toh. Teri bapak dapat Peng banyak. 3. Raya, Peng 2. Raya Aku dapat berapa? makanya. Peng 2. Raya dapat 4 toh. 5 ini mau toh. Heeh. Aku dapat yo enggak dapat 5. Tadi di Karanguni dapat 3 gede-gede. Oh, Terus di tadi sini kan dapat lur 2. oh, dikasih. Oke. Nek digowe nang ngono kuwi. Dek, bawa pulang wae, Dek. Bawa pulang. Lepas aja. Ya. Bawa tahu. Yeay. Apa nih? Gatepan. Apa ya? Wah, Raya dapat gede. Ore. Apa kata ibu? Raya bisa dapat Ora itu yo. Leonila ya? Ora. Ini ada gede. Raya, seneng nggak dapat ikan gede?